y'ikipe ya Gor Mahia kuri minota 32 w'umukino. Kona y'ikipe ya Gor Mahia kuri minota 32 w'umukino agiye kwitera Siraj Mohamed Siraj akaba agiye gutera turutse mu ruhande rw'iburyo rw'ikipe ya Peri, rw'ibumoso rw'ikipe ya Peri, bikamurana rw'iburyo rw'ikipe ya Gor Mahia. Zamura umupira neza cyane Siraj Mohamed gonga n'umutwe wanga kujyamo, muzamara abanza arawupangurura Sirone aripanga neza cyane y'umuvandimwe Mike Bwage captain, gongamo n'umutwe umupira ushyira mu ncundura, anayita Mike Evans Kibwage captain w'ikipe ya Gor Mahia. Birangira ashyizeho umutwe, birangira ashyizeho umutwe mwiza cyane, igitego birangira kigiye mu ncundura kabisa, nyuma y'akazi gakomeye cyane ku muzamu Sirone. Barizamukira Gor Mahia imbere, zamu nanone imbere, idishe cyagezemo Gor Mahia. Fantastico! Gor Mahia kugalo bibiri. Kora makosa hungetwa batanga umupira, bararangara ku buryo bukomeye cyane, shitura barore umuzamu Sirwana uko ahagaze nabi, ohereza umuhunda, ohereza ikompora, ohereza misile. Gor Mahia irashaka icya gatatu imbere y'izo mu baratabara, Peri irapfuye we. biravugwa Gor Mahia. Esi ikipe irahindutse, esi ikipe iri ibiki muri iyi minsi, kwejo bundi muri Rede yakubitwaga n'ingoma y'abaporoso ku cyumweru. Gor Mahia n'ibikiri mirakora APR Football Club ifite ikintu bita transition rapide. Kufra ikipe ya Gor Mahia, attention, iri imbere gato cyane ku ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rw'ikipe ya Peri, neza muri metero 20. Reka turebe ishoti yamuteye hasi, ariko aragoboka barawutwara, shoti ari ku mpira, umupira utera hejuru,
yizamu kabisa. B'Abanyakenya ni babi. Kibuga iminota iragenda yicuma tugeze ku munota wa 79. Dore ngo Sirengo andagaza umuntu Sebya isho byagezemo. Uyu mwana witwa Sirengo turamwita ikimanuka, turamwita Kaga, cyangwa se tumwita Kandare, cyangwa tumwita Kamaramaza. Senga defense yose yapera igira ubushwambagara. Uwitwa Kagegera Mucenga ashyira hasi agwishyega ihoro. Baraza bose ndagaza Sebya hindura umupira muri box, umupira barawataka neza atarekamo igitego cya kane. Gor Mahia abafana ba Peri batangira kwitahira.